Oke guys, balik lagi di channel gua Agung Prayoga. Di video kali ini gua bakal bahas permasalahan di motor gua cuy. Jadi motor gua itu kayak ada bunyi ngorok, ngorok kayak body ketemu body, geter lah istilahnya. Jadi bunyinya itu dari bagian sebelah kanan, yaitu sebelah radiator. Pas gue cek bautnya tuh aman cuy, aman, nggak ada yang kendor, nggak ada apa. Gue buka juga kipasnya, aman. Nah, dan permasalahannya tuh di sini cuy. Jadi yang body yang hitam itu nempel ke mesin. Nah, yang hitam ini tuh kalau kalau dia motornya hidup tuh nempel ke mesin cuy. Jadi di bagian sini tuh ada suara kayak ngorok gitu cuy ya, kayak body body ketemu body, kayak getar lah pokoknya kayak gitu di bagian eh, tutup kipas ya. Ini tutup kipas, koper kipas pokoknya. Ini di bagian sini tuh ada bunyi kayak ngorok gitu, kayak gerodok dah pokoknya. Ini udah gua atasi dan kita bahas nih cuy. Jadi gua ngatasinnya pakai ini cuy. Kalian bisa pakai apa aja, yang penting karet, karet tahan panas. Kalau karet ban sih kayaknya ketipisan ya cuy, soalnya ini gue pakai bekas apa, bekas ban luar tapi gue potong-potong lagi. Nah, kayak gini dipotong kecil-kecil segede gini cuy. Kalau enggak, kalian bisa potong lagi sekecil mungkin biar nggak kelihatan dari luar cuy. Pokoknya biar nggak kelihatan aja, biar kelihatannya rapi aja gitu cuy, nggak ada ganjal-ganjalan aja. Nah, gue potong segini sih, segini tuh gue bagi dua lagi, bagi dua lagi, dan gue tempel, gue selipin di bagian koper radiatornya ini. Nah, koper kipas ini ya. Jadi gue selipin aja, ntar gue liatin cuy. Biar nggak kelihatan nyelipinnya di mana aja cuy ya. Pokoknya kalian potong dulu nyampe kecil-kecil, rapi. Jangan sampai kelihatan pokoknya. Nah, kita nyalain senter dulu cuy. Nah, tuh cuy, kelihatan kan? Nah ini dia cuy. Gue ganjel di bagian situ satu. Pokoknya di situ tuh kalau gue nyalain motornya geter aja cuy, geter itunya, koper kipasnya, karena di situ ada sambungan body sama body juga, apa kayak koper sama koper, jadi dia nggak nyatu banget lah pokoknya, jadi dia pisah. Nah, dan ini juga gue ganjal sebelah sini. Nah, kelihatan kan cuy. Nah, ini karet cuy, ini ganjelan pokoknya, bukan bodinya ya. Ini ganjelan. Pokoknya kalian usahain jangan kelihatan dari luar cuy. Ini di bagian bawah, pokoknya yang rapi. Nah, di bagian bawah sini juga gue pakai lagi, cuman nggak kelihatan ya cuy ya. Gue pasang juga karetnya. Nah, di bagian situlah pokoknya, nggak kelihatan, susah cuy kalau di bawah. Pokoknya di bagian yang nggak kelihatan aja cuy. Apa, kalau di bagian sini kan kayak kelihatan aja gitu karet, soalnya ini di bagian atas banget. Jadi kalau di bawah itu nggak kelihatan cuy. Gue pakai 3 ganjelan, yang di sini satu, di bawah satu, sama yang di belakang satu cuy. Jadi gue pakai 3 ganjelan ya. Menurut gue cukup mengurangi bunyi ngoroknya itu cuy. Bunyi geternya itu mengurangi, nggak hilang sempurnanya ya sih ya, nggak hilang semuanya, cuman ya mengurangi lah. Tapi ya mudah-mudahan aja di motor kalian itu bunyinya itu hilang kalau ada permasalahan kayak gini cuy. Soalnya ya motor udah dari 2018, sekarang udah 2022 ya,
pasti ada aja lah body yang kendor ya cuy ya. Oke cuy, mungkin itu aja tips dari gua cara ngakalin body yang getar di bagian kipas ini. Itu masuknya body juga sih ya, soalnya plastik. Oke, mungkin itu aja video dari gua. Semoga video gua bermanfaat buat kalian semua. Yang belum like silahkan like, yang belum subscribe silahkan subscribe. Oke cuy, terima kasih.